Horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami, totong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adoraso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu dohot dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangata ima epistel minggu jubilate 30 April 2020 na tersurat di Yohanes 10 ayat sada rodi ayat 10. Hujaha marihita tapai hutiu ma di bagasan rohat tabi. Na tutusi tutudo na hudokot tuhamu manang ise na sobongo sian pitu lahotubara ni biru-biru na macakit siad dalan na asing lahobongot panakko doi jala pamangus. Alai nabongot siap pitui ido si parmahan biru-birui. Ukapon ni si jaga pitui ma di ibana jala di begi aka biru-birui do suarana. Jala di jou do aka biru-biruna di guarnabe laho manugi hoca tubalian. Ia dung di paruar sude na di ibana sai di jolo nasida maibana mardalan. Gabe di ihuton aka biru-biru maibana ay ditadda do suarana. Alai dang olo nasida mangihuton tuna asing. Nama porus do nasida midai ay dang ditadda nasida suarani na asingi. Asa di hata Jesus pe hata upamodeng tu nasida dang diboto nasida lapatan ni nanidok nai tu nasida. Dungi didok Jesus mamuse tu nasida. Na tutusi tutudo na hudokot tu hamuna. Audo pitu natu biru-birui. Saluhut akanau majuluan yau panakko doi jala pamangus. Alai dang ditangihon akka biru-birui nasida. Ahudo pitui paluau do ganup na bongot sianau. Na laho bongot jala laho ruar ma ibana dapota japalan. Anggo panakko holan manakoi maniati jala mangago do ubahen naro. Alayang guau asa adong hanguluat di nasida. Pola marlubi-lubi di nasida ubahen naro. Ima hatan itu hatta. Di hamuaka damang doho dainang turpuk jamitaon mengkonfirmasi menegaskan tuhita saluhutna babua adong do parmahan nadinggan jala adong do parmahan na sudenggan. Adong do hape parmahan na palsu. Ima rupani molo di hatana asing tadok rupani. Dakolan rambut palsu hape na adong. Dakolan buah palsu na adong. Senyum yang palsu. Ya adu tabi senyum yang palsu. Dohot akka na palsu na asingi. Parmahan na palsu pe adong do hape. Jala diturupukom mainwaing takas taboto. Ada gembala yang baik dan ada gembala yang tidak baik. Yang tidak baikon didok Jesus mai panakko, pamangus, orang asing, dohot orang upahan, nani upaan. Songo dia mahita maboto parmahan na dinggan dohot parmahan na sudinggani. Ay sudi do mengaku parmahan ate. Dison hamba Tuhan, disape tongdo hamba Tuhan. Nadia do hamba Tuhan, jalan nadia hamba uang. Ya kadang-kadang kita sulit membedakan. Hamu kadongan mangihuto Jesus ia parmahan na dinggar rohai na perjulu didok siap pitu do ibana bongot masuk melalui pintu. Alayang go parmahan na sudinggani majakit siya dalan na asing do ibana lahu bongot tu barai. Napaduahon anggo parmahan na dinggar rohai dibigi jala diboto biru-biru na ido suarana. Jadi luar biasa. Arong do binoto songoni parhala dua kamang dohot tamuinang. Sangkin kenal la rupani sudi ruas na itu ibana suara ni kareta napi bui diboto ruasi. Sian nadau depe dibigi nunga didok situat tadu ninna. Sia dia diboto ho situat tai. Inna dongan nai rupani manipali bigema suara ni kareta nai ninna.
ima molo takas ditadda. Jadi holas suara na siya na daw pidibigi nga diboto. Jadi ciri-ciri ni aka parmahan na din kasongoni marupani. Alay molo parmahan na suding gani, law suditad da biru-biru do suarana. Ay behama, sa di pa asing-asing do, asabuy ibana mga kali. Napatuluhon, parmahan na dinggan rohay, diboto do guarniak ka biru-biru na. Alayang go parmahan na suding gani, dang diboto guarni biru-biru na. Songon na toras, diboto sudi guarni geleng nay, atik pe adok sa pulutulu halak. Unak songon na tinadaon, law so diingot guarni geleng na. Atik pe ibana do na manubur rupane. Ganuk maju geleng nay, say si aha madidok, iya ha buat juahay, bay jolutuson ahay, asaw nang aha, ay molo gabi aha anon, olo gabi aha ahay. Gabi si aha ma guarri geleng nay. Nah, anggo parmahan na din gani, di guari do biru-biru nay, di guar nabi. Lapatan na, diboto do guarna, berarti takas ditanda biru-biru na pinarbahan nay. Adong kedekatan, ada keakrapan, ada empati do simpati. Molo parmahan na palsui, jono donyan secara fisik, ala dihadangi do ibana maksudna, alay dang jono di rohana biru-birui. Napaupaton, molo parmahan na dinggar rohai, say dijolo ni biru-birui do ibana mardalan. Idu nakidiro di bagas satrupuki. Gabi di ihutod biru-birui may ibana. Anggo pamangu si, tang minoto di dia posisina. Ay guarna pe pamangu sati. Jalan na palimahon, molo parmahan na dinggani, say dipatongod do biru-biru nai, tujapalan na lomak. Lapatan na diparadi do hanguluan na, dakolan sekedar, alay pola do marlubi-lubi di do di ay sapului. Kadamang do dainang, molo tajaha anno di pesalme 27 ayat sadaro di ayat onomi, macay torang do di do di si gobaran ni parmahan na dinggan rohai. Dipatongot tujapalan akan alomak, ditugu-tugu, dilabungnay kasonangan, dipasabam rohana, maksudnya disegarkan jiwanya, ditugu di dalam hati goran, didongani ditiki mardala di rura linggoman ni hamatean, diapuli, diodingi si anak kamusu, dimiahi uluna, dipasuksuk panginumanna, ima parmahan na dinggan. Debata parmahan na dinggan, jahuba, si parmahanau ninna rupani di pesalmen 20 tuli. Na paunopon parmahan na dinggani disarihod do biru-biruna. Di parade hangguluan na. Alayang go parmahan na sudinggani justru manakoi maniati doho mangago biru-biru do ditahi. Akabang doho tamuinang ima parasingan ni parmahan na dinggan roha sian parmahan na sudinggan rohana. Bahkan mulut taturucom majahatu ayat 10 sere 112 non takas do didok disi disiahon parmahan na dinggan rohaido hosana humoko pakka biru-biruna. Sebaliknya anggua kapang pamangusi di ida pero babiat ditarik kodo biru-birui laho maporus. Gabi disoro babiat ma biru-birui jala dipaserakon. Lapatan na dang disarihon biru-biru nai. Akadamang doho dainang totu turpu jamitaon dadaholan sekedar nanaing patuduhot tuhita parasingan ni parmahan na dinggan rohai doho parmahan na palsui. Alay lubi sianido nanaing dohonon na tuhita. Ima pabuat Jesus do parmahan na dinggan rohai jala ibana do pitu tu biru-birui. Marhitei totu sada nanaing dohonon na tuhita asa Jesus sima asa ibana magabitiruan di hita laho mamarmahan yaka na pinalumehon ni debata itu hita. Jesus songo parmahan na dinggan rohai imatabahen gabe role model teladan gabe tolok ukur di hita mangula ulau tasongon parmahan.
Jadi songo parmahan na dinggan Jesusi manok tong doa sini rohana tuna pinarmahan nei songon na sinorahon ni mingguta anon minggu jubilate songo topik ni minggu jubilate setia di dok molo di hati Indonesia, setia dalam pemeliharaannya. Hamu kadongan parmahad do hita sudi, parmahad do natoras maradu ponak kagelengna, parmahad do akaparhaladu maradu ponak karuasna, parmahad do pemimpin di pemerintahan, manang di lembaga-lembaga keagamaan, manang lembaga dia pirupani maradu pon na pinimpin nai. Nah hinarikoton yaka na pinarmahani bukan pertama-tama materi manang silehon-lehon nai. Alai rohani parmahanido tu na pinarmahan nai. Yang mereka harapkan bukan pertama-tama sedekah atau kedermawanan seorang gembala, manang seorang pemimpin rupani, melainkan hatinya, simpatinya dan empatinya. Hamu kadongan molo naik kapal hita di penyeberangan Bakauheni Lampung manang di Serang Banten adorak so berangkat kapali saya adong do akada danak nang akaduli-duli mengelupeti siak kapali tulauti marlange mana sida di si dungi dipangidu nasida ma aka penumpang di kapali asa di pareokot tu nasida hepeng koin nang harotas manang arga sadia pe taho dung di pareokon akajol mai ditakup nasida ma ditoru manang dilauti. Memang seru jala asik do idau rupane. Mangukur pe jadi dua kada dana manang duli-duli na di lauti. Demi koin manang hepeng harotas na pinadabuhon ni panupangi. Nani igil ni Jesus ulah honotta songona kaparmahak kita. Danga pala songoni nani igil ni Tuhan isya kita songo parmahan perjulu ditadda jala diingot na pinarmahan nai. Ido anggo nani igil di Tuhata. Molo didok ditadda dakolang rupana, dakolang guarna, margana, dohot aka identitas na asing, alai ditadda rohana. Molo nunga ditadda rohana, tutu di boto mangakupi i. Songonido hita rupani dijabu maradu ponak kagelekta. Ala natatadda do rohana, pikiranna, asa murah hita mangakupi akagelekta i. Jadi dak songon nakiningan aka jol mana di kapali, di pareoko ke pengibuti. Alai dang ado hubungan ni sebenarnya. Dungi adok sentuhan dohot aka pendekatan-pendekatan na humanis rupani. Jadi dang apala si bahenoni manang si lehon-lehoni na perjulu alai kepedulian tu na pinarmahanido iman waing ulauta. Manang ise pehita rupani jala manangaha penuaing statusta posisita alai tarajumi ma parmahad dohita. Tutua kamang doho tamuinang dang mura patuluconi alani merguru mahita tu Jesus parmahan na dengkar rohai ai ibana do nagabe pangguruata jalanunga di patuduho ni di bagasan nguluna mamarmahani hita bahkan sahatu sadarion disarihon parmahan na dengkan rohai Jesusido nguluta dilehod do akan narikoti di hita. Jadi songo kita parmahan maradupon akan pinalumehon ni Tuhani tuhita bahita pe iko marlaku songonido berlaku songonido rupani maradupon aka nata parmahani margogo mahita kamang doho taminang patuluconi di bagasan nguluta amin martangiang mahita moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami jala pasu-pasu mai pauratto di bagasan rohanami be asa di perbuiho katami perbuih na denggan. Pargugui hami, patau hami Tuhan, gabe parmahan na denggan. Di ngulu nami, maradupon akayanakon nami, maradupon akaruas na pinasaha mitu hami, molo parhalado hami, maradupon akarakyat, molo akapemimpin hami di pemerintahan, doho di akalembaga na asing. Mauliate madiho. Amin.